Koj cia li tawm tam sim no lawm. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj cia li tawm mus. Peb tsis muaj rab peev xwm npaum li koj. Tswv Yexus yog tus muaj rab peev xwm, yog. Tswv Yexus yog tus muaj hwj chim nyob muab koj pov tom ntuj tag lawm. Peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, peb yog Tswv Yexus cov me nyuam lawm. Peb ua Tswv Yexus tej dej tej num. Ib hnub Tswv Yexus yuav muab koj pov tom ntuj tag na. Koj twb hais tias koj twb cog lus rau peb hais tias koj yuav tawm mus no ne. Ua cas tam sim no koj tseem los tsim txom tus niam tsev no sab nqaij tawv thiab? Tawm mus tam sim no. Koj tsis tawm Tswv Yexus muab koj pov tom ntuj tag ntag. Tawm tam sim no. Koj qhia saib yog vim li cas koj tsis tawm. Koj hais saib. Qhia los. Qhia los. Puas tab koj twb cog lus rau kuv hais tias koj yuav tawm, koj yuav tawm, peb ua zoo hais koj mas koj yuav tawm mus no ne, cas koj tsis tawm thiab? Qhia los. Yog vim li cas? Yog vim li cas tsis tawm? Qhia los saib. Qhia los, yog vim li cas koj tsis tawm? Qhia los, qhia los, hais los, hais zoo zoo li los, yog vim li cas koj tsis tawm? Vaj Lug Kub tias zuj zus lawm, koj yuav pov, koj yuav mag pov tom ntuj tawg no puas yog? Koj yuav mag pov tom ntuj tawg. Cas koj yuav los tsim txom tus niam tsev no? Cas koj yuav los tsim txom tus niam tsev no? Mus nram Nyuj Kub. Tus uas raws lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia tus ntawd yeej yuav tau mus na. Nco ntsoov koj yog tus Xatas, koj yuav mag pov tom ntuj tawg li. Koj yog tus Xatas, koj yuav mag pov tom ntuj tawg tiag tiag. Koj los tsim txom tus niam tsev no sab nqaij tawv na. Koj tau zoo nyob koj tsis nyob twj ywm. Ua raws li cov lus nws sau cia. Kuv yuav siv tus uas ntseeg tiag, yog nws nyiaj thiab tiv tauj kuv txoj kev uas kuv tsim txom, tus ntawd thiaj li yuav muaj feem mus nyob Vajtswv teb chaws. Tab sis koj yog tus tsim txom neeg sab nqaij tawv, koj yog tus yuav mag pov tom ntuj tawg li. Vajtswv txoj lus nws ntiaj teb tsis nyiam npaum li dab ntxwg nyoog txoj. Yog tib neeg yeej nyiam, tiam sis tus uas ua raws lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia tus ntawd yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws li. Koj yog tus, koj yog tus mas yuav mag txiav txim ib hnub tom ntej li. Txawm yuav qhia nws ntiaj teb tsis mloog, tiam sis kev lom zem kuv ib ce xwb nej yeej txais tag nrho. Nim no nej coob leej nyob hauv kuv xib teg. Yog lauj, koj yog coob leej nyob koj xib teg. Koj yog tus dag neeg ntiaj teb, ib hnub koj mag pov tom ntuj tawg tiag tiag li. Tswv Yexus muab koj pov tom ntuj tawg tiag tiag li. Tus Xatas koj. Koj cia li tawm mus, cia li tawm tam sim no mus. Cia li tawm mus. Tam sim no Vajtswv cov tub txib tub txuas nyob ntawm no, Vajtswv cov tub txib nyob ntawm no, lossis Tswv Yexus cov tub, Tswv Yexus cov me nyuam nyob rau ntawm no. Koj cia li tawm. Tus no Tswv Yexus yog ib, Tswv Yexus ib tug tub txib tub txuas li. Koj puas paub? Nej puav leej yog neeg ntiaj teb, puav leej muaj kev txhaum ib yam li kuv. Es tus no puas muaj kev txhaum los? Tus koj yog Vajtswv leej tub, tus uas Vajtswv khawm thaum ub. Koj puas ntshai nws? Tswv Yexus tuag tau peb hnub sawv los, nws tau khawm nws cov thwj tim kom mus qhia txoj moo zoo. Tiam sis nws hauv phau ntawv nws muaj sau cia hais tias Vaj Lug Kub yuav sau ib nrab. Kuv yog tus Xatas, kuv kav tag nrho lub ntiaj teb. Nej puas paub lub ntuj kuv mus tag txhua qhov, kuv siv ntau tus ntseeg los lawm. Koj yuav mag txiav txim ib hnub tom ntej. Koj yuav mag, koj cia li nyob twj ywm, koj cia li tawm mus tam sim no. Tawm plaws mus tam sim no. Tawm plaws mus tam sim no. Koj twb tias koj ntshai neeg leej tub. Tawm mus tam sim no ntawm Tswv Yexus lub npe. Tswv Yexus cov ntshav muaj hwj chim, koj cia li tawm. Ntawm Tswv Yexus lub npe koj cia li tawm mus xwb, koj tsis yoom tawv. Nej tsuas hlub tus nplua nuj, nej tsuas hlub tus muaj nyiaj nplua nuj ib yam li nej xwb. Tus ua txom nyem kev ntseeg tsuag nej twb tsis quav ntsej na. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li khawm nws los tsis txom, thiab kuv yuav sib tag nrho nej yuav thawj coj, sib tag nrho nej cov npawg nkauj ib yam nkaus thiab. Koj cia li tawm mus, koj tsis zoo tsim txom tus niam tsev no sab nqaij tawv lawm. Kuv cov npawg nkauj, kuv hais qhia tseeb hais tias lub ncauj tsis haum lwm, tiam sis muaj ib txhia niaj hnub txais kuv li kev txhawj. Koj cia li tawm mus, koj tsis zoo cav ncauj, cia li tawm mus. Hais zoo zoo xwb koj cia li tawm mus. Tsis yog tus xib hwb thiaj yuav muaj tsab peev xwm. Koj cia li tawm mus, koj tsis zoo cav ncauj kiag. Koj twb tias koj yuav tawm los ne, tawm sai sai mus. Tsis yog tias cov xib hwb xwb, cov ua dej num, cov Vajtswv cov tub khais, kuv yog Tswv Yexus. Peb sawv daws cov no puav leej yog Tswv Yexus cov thwj tim, Tswv Yexus cov tub txib tub txuas. Koj tias koj kav tau qaum ntuj ntiaj teb cas koj dag luaj li. Thaum ub kuv yog tus kav Vajtswv tag nrho huv si, tiam sis kuv yog tus xav ua tus loj tshaj plaws ntawm Vajtswv, nws thiaj li muab kuv ncaws, thiab nws thiaj cia kuv nyob ib ntus. Kuv saib tus ua kev ntseeg tiav zuj zus, kuv yuav tsim txom tus ntawd heev. Koj yuav mas pob tom ntuj tawg tiag tiag, tus Xatas koj. Cov thawj coj txhua tus peb yuav tau koom ib lub siab, sawv daws koom ib lub siab. Peb yuav tau ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Yog hais tias nws ntshai Vajtswv Leej Tub, tag kis peb tuaj, tias ntshai Vajtswv Leej Tub. Leej twg yuav heev npaum li cas.